Cholo es el término que se usa en algunos países de América como término de identidad nacional y que generalmente refiere a la población indígena, así como también a personas resultantes del mestizaje de blancos e indígenas. Esta denominación tiene correspondencia al llamado mestizo en el sistema de castas colonial. Por otro lado, en México tendría un significado más o menos como joven que viste pantalón muy suelto acinturado a la cadera, habitualmente miembro de una pandilla que por lo general consume drogas. Entonces, ¿a qué nos referimos con cholo? Mira tu filtro, brother. Me llega el tu filtro, me llega el tu cámara. Ya, tu jato cholo de mierda. Cholo soy y no me compadezcas. Pues, actualmente, debido a diferencias geográficas en su uso, es posible que ocurran interpretaciones erróneas en el habla. Por ello es importante conocer el contexto en el cual se usa este término para atribuirle un significado. En algunos países se usa como término peyorativo debido al racismo, o también se ve ocasiones en el que se usa como un fin clasista. No obstante, también tiene otras connotaciones no tan negativas. Por ejemplo, los diferentes significados varían de acuerdo al país en el que se digan, y aún dentro de estos el contexto suele jugar un papel muy importante a la hora de ser usada esta palabra. Entonces se me ocurrió lo más simple: buscar en Google. Y encontré las siguientes definiciones: que es mestizo de raza blanca e indígena y que generalmente prevalecen los rasgos étnicos indígenas. También podemos entender como la otra acepción que ha adoptado las costumbres y los modos de la sociedad urbana e industrial. Pero siempre se puede ir más lejos respecto a este significado. Por ejemplo, tanto en Perú como en Bolivia se usa para referirse en general a personas de orígenes indígenas o con rasgos étnicos, y dado que estos países la población que en gran medida tiene rasgos indígenas es muy grande, es muy común su uso. No obstante, también hay ocasiones en las que se puede usar de manera más amigable o incluso afectuosa. Aquí hago un hincapié para señalar el paralelismo que hay con la palabra con N, o N-word, que se usa en Estados Unidos y que tiene una connotación racista si es usado por cualquier persona exceptuando a los negros. Es algo similar lo que ocurre tanto en Perú como en Bolivia. No es tanto la palabra en sí, sino quién está diciendo y hacia quién va dirigida esa palabra lo que realmente genera una repercusión. Claro que esto está cambiando, ya que como bien sabemos el lenguaje muta con el tiempo y somos las personas que lo usamos las que direccionamos su evolución. Si una palabra es usada por un gran número de hablantes refiriéndose a algo o en determinadas situaciones, es probable que hasta incluso esta palabra termine poniéndose en la RAE. Sin embargo, en México tiene una connotación muy diferente al caso visto. Según el usuario Luis Pizano de asihablamos.com, dícese del paisano que se va de mojado a los Estados Unidos y adopta costumbres ajenas a sus raíces, habla Spanglish y en general se convierte en un wannabe de los raperos de raza negra. Suele sentirse orgulloso de su aspecto tipo pandillero. Al final del proceso de convertirse en cholo no es ni mexicano ni americano, algo parecido al chicano. Hay cholos que nunca han ido a los Estados Unidos pero les gusta vestirse así. Otros significados interesantes son los que puede adoptar esta palabra son por ejemplo en Ecuador, que significa persona de malas costumbres. También en Chile, que se usa para referirse tanto a peruanos como bolivianos. En Colombia, a una persona de rasgos aborígenes. Y algo que me pareció muy particular es que en Costa Rica se usa para referirse a un metalero exagerado. Y en El Salvador para referirse a una persona muy fornida. Todo esto nos hace más que señalar lo rico y variado que puede ser el lenguaje. Pero, ¿de dónde proviene esta palabra? Aquí es donde encontramos varios posibles orígenes, mientras que el origen exacto es imposible de determinar. Incluso es probable que tenga varias raíces simultáneas que convergieron en alguna única palabra. La primera referencia del uso del término cholo en la lengua española apareció a comienzos del siglo XVII, en los comentarios reales de los incas, del escritor peruano Inca Garcilaso de la Vega. En el texto de Garcilaso de la Vega se lee: al hijo del negro y de India, o de indio y de negra, dicen mulato y mulata. A los hijos de estos llaman cholo. Es vocablo de la isla de Barlovento. Quiere decir perro, no de los castizos, sino de los muy bellacos y goscones. Y los españoles usan de él por infamia y vituperio. De aquí es donde se suele atribuir el significado prematuro de perro a la palabra cholo. A su vez, en su obra El vocabulario en la lengua castellana y mexicana, en 1571, Fray Alonso de Molina refirió que la etimología de la palabra cholo o xolo provendría del náhuatl,
y significaría esclavo, sirviente o mesero, acepciones cercanas al trato que los españoles tenían hacia los pobladores amerindios. Y también, según algunos historiadores, la voz cholo provendría de un vocablo mochica, lengua originaria de la costa noroeste del Perú, cholu, que significaba muchacho joven. De acuerdo con la historiadora peruana María Rotzworowski, los primeros conquistadores españoles ingresaron al Perú por la costa norte, donde se encontraron primero con los moches, que tal vez ellos por llamar a los chicos usaron cholu, y de ahí pasó a cholo. Por ello quedó registrado como un temprano mochiquismo del español con el significado de muchacho, muchacha de origen indio. Y de esto hay evidencia hasta nuestros días, dado que en la región de Ancash todavía se puede oír la locución quechua Alice Cholu, que significa buen joven o buen hombre. Respecto al origen aymara y quechua, la estudiosa Buiseca Sanch ve el origen del término en el idioma aymara a la palabra chulu, que designa el producto de la mezcla de animales de diferentes razas. El cronista Felipe Guamán Poma de Ayala, en su nueva crónica y un buen gobierno, indica que Chola es la India que ha roto el orden jerárquico de su grupo racial, viniendo a menos. Y en quechua tiene el mismo significado, dado que tanto el aymara y el quechua, al estar tan estrechamente relacionados geográficamente y culturalmente, comparten un gran número de sus vocablos. A todo esto cabe resaltar que durante la era virreinal en América Latina, cholo se difundió como el significado de mestizo, una persona descendiente de la mezcla de europeo de rasgos caucásicos, generalmente español, con los habitantes originales del continente o indígena amerindio. Las definiciones fiscales durante la época virreinal designaban como cholo aquel individuo que, siendo mezcla de indio y mestizo, solo poseía un cuarto de ancestro español o blanco. Como ven, existen diferentes orígenes a la palabra cholo, y su significado varía de país en país y aún más de acuerdo al contexto. Pero si quisiéramos englobar de manera genérica su significado, tanto en los Andes como en México, su sinónimo más acertado sería mestizo. En mi país, Perú, esta palabra tiende a ser mal vista, pero coloquialmente es usada sin causar mucho problema. Pero ya digo que es dependiendo del contexto y la intención con la que sea usada. La siguiente pregunta es para ti. ¿Crees que es correcto usar esta palabra? ¿Tú la usas o conoces a alguien que la use? Házmelo saber en los comentarios. Te habla Leonardo Juárez y hasta el próximo video.